Maitei rory mbo'ehára Matilde, ko árape amoñe'ẽta yvyra'anga Paraguái pegua, kóa hína che rembiapo che rincón rehegua. Ha upéicha amoñe'ẽta yvyty, yvyturusu, yvysusũ ha ysyry guasu jarekóva ñande ñane retãme, la ñande yvyra'angáme. Upéicha jatopa ñande región occidental gotyo lado sa'ive mba'e. Ha jatopa ko yvateotomive yvyty Chovoréka hérava. Ko'ápe jaguereko yvyty Cabrera. Ko'ápe jatopa yvyty León ha yvysusũ Patiño. Ha upéicha avei jaguereko ysyry guasu michĩvéva ja'eháicha ñande jepi ajépa ha jatopa ko'ápe ysyry guasu hérava Pilcomayo. Ko'ág̃a jahasávo ñande región oriental gotyo lado jatopa hetave mba'e. Ha upéicha jajuhu ko yvate otomie yvyturusu San Luis, yvyturusu Amambay, ha upéicha ko Amambay Amambáigui oĩ mbarakaju. Ko'ág̃a otomie jareko yvyturusu hérava voi yvyturusu, ko'ã la tuichavéva yvyturusu jarekóva ñane retãme. Ko yvyotove jaguereko yvyturusu Ka'aguasu, yvyturusu San Rafael, yvyturusu de los Altos oĩvéva ñande ñane renda rupi, ajépa, ha avei yvysusũ Ñe'ẽmbuku. Ha ñande jaguereko mokõi ysyry guasu tuichavéva oĩva ñande Paraguái ryepýpe, ajépa ñande Paraguái ojeháicha obordeáva, ha upéva héra ysyry guasu Paraná oĩva Brasil gotyo lado ha ysyry guasu Paraguái og̃uahẽ Bolivia peve, og̃uahẽ Argentina gotyo lado ha avei michĩmi Brasil-pe. Ha upéicha amoñe'ẽ mbykymi che rembiapo ko ára pegua. Aguyje.